Tere õhtust, head vaatajad ja tere õhtust, Jaanus. Tore, hea meel sinuga jälle vestelda. Tervist, Varro. Ja tervist, vaatajad. Nii, meie plaaniks on rääkida täna mõnda aega siis sellest skandaalist, mis on puhkenud seonduvalt Mart Helme väljaütlemistega, et Eestil peaks olema ka plaan B. Puhuks, kui NATO poolt pakutav vihmavari ei peaks meile andma piisavalt julgeoleku garantiid. No nagu paljud inimesed on tähelepanud, nagu kõik inimesed on tähelepanud, kes vähegi meediat jälgivad, puhkes sellest väljaütlemisest või puhuti selle väljaütlemise pinnalt üles see suur skandaal, mis on täitnud meediakanalit esikülg viimased nädal aega. Ja vähe on olnud neid, kes on väljendanud seisukohta, et see probleem on paljuski fabritseeritud, paljuski kunstlik. Meile mõlemale on see nõnda tundunud ja ma mõtlesime siis seda küsimust siin ka veidikene lähemalt arutada ja ma annangi siin kõigepealt siis sõna ära sulle üle. Jah, et kui see Mart Helme ütlus tuli, siis oli selle ümber palju infomüra selle osas, et ta andis selle intervju Soome ajakirjanikele. Ja sellest oli esmapilgul leida ainult selliseid nii-öelda kaudseid käsitlusi. Ja siis kui nagu vaadata, mis siis Helme nagu ise ütles, siis minu mõelest kõige olulisem nüanss on just see, et Helme ei öelnud vähemalt minu arusaamise kohaselt, et NATO tuleks kõrvale heita ja otsida sellele mingi uus lahendus siis Eesti kaitsele, vaid just seda, et tuleks kaaluda nii-öelda varusid või varuplaane. Ja minu mõelest oli väga oluline ka see, et ta ütles, et tegelikult selliseid plaane juba koostatakse. Et tegelikult see ei ole mitte asi, mida võiks teha, vaid mida juba Eesti valitsus tema sõnul siis ka teeb. Ja olles rääkinud osad inimestega, kes on siis Eesti kaitseväes käinud, mina kahjuks ei ole seal käinud, piinlik tunnistada vaatajatele, siis ütlesid enam-vähem kõik, et noh, loomulikult, aga kõik teavad, et sellised plaane arutatakse. Ja siis enamasti öeldi ka, et ega Helme ütles põhimõtteliselt õiget asja, aga oli küsimus siis sellele, et kas peaks seda ütlema avalikult. Et kas peaks seda tegema nimelt varjatult või peaks tegema avalikult. Et ma ütlen ise, kuna jällegi ma ei ole kaitseväes käinud, siis mina ei tea sellised asju niimoodi nagu taustateadmisena. Ja mul oli see küll nagu kasulik ja hea informatsioon, et noh, väga kena, et on mingid varuplaanid. Et jah. No kas ei peaks olema elementaarne, et ühel iseseisval riigil või iseseisvuse ideaalist lähtuval riigil on alati enesekaitseks plaan B? Ei saa ju olla niimoodi, et riigi kaitse, mis on ju üks riiklikest funksioonidest kõige olulisemaid, kui mitte kõige olulisem üldse tagada oma populatsiooni kaitstus väliste ohtude eest, et selle riigi kaitse pannakse kõik munad nii-öelda ühte korvi ja see korv on veel kellegi teise käes ka peale kauba, eks? Et NATO on siis see, kes peab tagama meile turvatunde, turvalisuse, kaitse võimaliku rünnaku korral või võimaliku ohu korral ja kui see süsteem mingil põhjusel ei toimi, kus juures tegemist on süsteemiga, mille toimimine ei sõltu sugugi ainult meist endist või paljudest teistest ja meist suurematest riikidest, kelle üle meil ju ei ole märkimisväärselt mõjuvõimu, siis ongi kõga, sest mingisugust teist plaani meil ei ole, ainult üks plaan on, et mulle endale tundub tõtta öelda sedasi, et kes iganes poliitilises latvikus nendest inimestest, kes peaks vastutama mingil määral või mingis aspektis Eesti kaitsevõime eest, räägib sellist juttu, see peaks ise oma kohalt tagasi astuma, sellepärast, et see on täiesti mõeldamatu, et riigil ei ole plaani peene see kaitseks või mis sa arvad? Jah, et noh, me ju teame seda, et ega nüüd pole uus diskussioon sellele, et kas tõesti ikkagi tuleb USA nii-öelda Narva kaitsele. Et sellest on räägitud juba aastaid ka enne seda, kui Helmed üldse valitsusse said. Ja noh, küsime seda, kui tuleb, eks ju, kui kiiresti tuleb, mil määral, et no iseast võiks arvata, et kui juba Eestis on nii-öelda see väekontingent liitlasvägesid sees, et see peaks juba nagu iseasest olema tõrjeks. Aga me teame juba ajaloost paljusid juhtumeid, kus on olnud näiteks ÜRO rahuvalvajad mõnes ütleme, Aafrika riigis sees. Ja siis, kui on päriselt konfliktiks seal, on nad nii-öelda võtnud sellise nii-öelda hands off või kuidagi tagasihoidva positsiooni, et nad ei sekku otseselt konflikti. Et nagu me teame, siis meil otseselt nagu Narvas, siis minu teada vähemalt ei ole liitlaste väekontingentis on Tapal. Et noh, siis küsimus ongi selles, et kui läheb ühes kohas mäsuks, kas siis need liitlased liiguvad siis oma vägedega sinna. Et noh, et siin on palju sellist määramatust ja ikkagi ma arvan, et see on nüüd kaitseliidu põhimõte, et meil on hajutatult üle riigi asuvad relvad, kohalikud siis nii-öelda komandod, kes on valmis reageerima, et ma arvan, et see on ikkagi ka asi, mida tuleks väga tugevalt arendada ja mida
minu teada ka arendatakse. Ja see on nüüd see huvitav küsimus, et ma tahaks näha seda inimest poliitikute seas ka, kes ütleb, et ei, et Eesti ei peaks tegelema sellega, et kujundada välja võimalikult suur, võimalikult tugev iseseisva kaitsevõime. Ei ole vaja. Ei ole vaja sellega tegeleda, et me peame lootma ainult NATO-le, kui NATO ei tule, et siis me peame lihtsalt nutma hakkama ja tõmbama loota asesendisse hakkama halisema sinneks, et noh, piltlikult öeles. Et see on nüüd täiesti absurdne seisukoht, ma austus ei ole mitte kunagi kuulnud, et keegi sellest seisukohta väljendaks. Ise kui keegi nõnda mõtleb ja ma ei kujuta ka ette, et kes see mõistlik inimene võiks seda üldse mõelda, kes tegelikult reaalselt on huvitatud Eesti riigi kaitsevõimest. Et isegi kui me räägime ju sellest, et Eesti sugusel käebus riigil võrreldes Venemaaga, on väga raske mingisugust iseseisvat kaitsevõimet tekitada, mis ka reaalselt suudaks meile riigikaitse tagada, siis mida kindlasti saab teha on tekitada igasuguse okkupatsiooni võimu jaoks selle okkupatsiooni teostamine, teab tekitada selline olukord, mis muudaks igasuguse okkupatsiooni teostamise väga keeruliseks, eks? Et tõepoolest nagu sveitslased ütlevad, meil ei ole armeed, vaid me oleme armee, eks? Et Eestis võiks see väikse riigi puhul samasugune printsiip olla, et kõigil meestel on põhimõtteliselt relvad kodus, kogu meessugu on Eesti kaitsejõudude osa, noh, selline kaitseliidu printsiip ka ju tegelikult sellele osutab, aga siis peaks loomulikult ka relvad käes olema koduseks, et on põhimõtteliselt poole tunniga võimalik mobiliseeruda igal pool salkadesse ja hakata partisani seda pidama näiteks. Aga jah, et mul nüüd läks natuke mõttelõng kõrvale, aga põhimõtteliselt, mida ma alguses ütlesin, on see, et on mõeldamatu, et keegi poliitikutest üldse võiks arvata, et Eestil ei ole sellist asja vaja teha, nii et kui nüüd tulla tagasi selle juurde, mida Helme ütles, et Eestil peaks olema plaan B ja plaan B peaks seisnema iseseisva kaitsevõime tugevdamises ja ka koostöös, eks ole naaber riikidega selleks, et koostööostada iseseisvad kaitsevõimet vastastiku teineteist ka toetades. No siis, no nüüd võikski küsida, et vabandust, et mis teile selle ettepaneku juures ei meeldi või mis teile selle seisukoha juures ei meeldi või on selles midagi valet. Et ma ütlen veel kord, ma ei ole veel näinud ühtegi inimest, kes ütleks, et see on vale, aga millegi pärast lihtsalt loomulikult eksploateeritakse seda väljaütlemist järjekordse skandaali üles keerutamiseks. Nojah, ma sattusin ilutiteks rääkima ühe lätlasega paaris õlut juuvestamaga ja siis ta ütles, et ka Lätis, no ma aasisin teda seal, et Läti revolutsiooni teemal, et neid ei ole praktiliselt. Ja siis ta ütles, et teie tegelikult ka lätlased on tõsiselt ikka kaalumas nüüd nii-öelda täiemõõdulise sõjaväeteenistuse taastamist. Ainult probleem on selles, et see on väga ebapopulaarne ja parteid kardavad seda välja öelda, kuna see nii-öelda kaotaks hääli. Mis näitab seda, et jumal tänatud, et meil ei ole seda ära kaotatud. No, minusugused tugevad lühinägelikud inimesed võibolla ei saa armeesse minna, aga ikkagi üldiselt võiks see kohustus nagu olemas olla ja hea, et meil see on. Kas mitte Jürgen Ligi ei olnud see, kes kunagi kaitseministerina seis selle eest, et Eestis üldse see kohustuslik kaitseväe teenistus ära kaotada ja minna üle professionaalsele väiksele armeele, mis käib läinud missioonidel ja selle kaudu annab meie panuse nii-öelda, kuidas on kollektiivsesse kaitsesse, et siis vajadusel tullakse meile ja teiste poolt appi, et meil oma enese kaitsevõime oleks sellisel juhul nagu noh, lihtsalt sõna otsa mõttes nulli lähedane. No minu meelest see on natukene selline Francis Fukuyama on need ajal lõpustiil siis mõtlemine, et suured konfliktid ongi lõppenud juba, ainult on vaja ja nüüd siit, ma ei tea, rahuvalve missioone tegemas siin ja seal, aga et nii-öelda, et mingit sellist suurt ohtu Venemaa poolt ei ole. No põhimõtteliselt see väljendas seda suhtumist. Ja nagu me teame, siis see oli väga sügavalt ekslik lähenemine asjadele. No ja õnneks jah, Ligi see plaan ei õnnestunud. Pärast neid vahepealseid sündmusi siis on see perspektiiv ilmselt ümber hinnatud, aga see näitab ka seda, kui kergekäeliselt oleks valmis nii suuri muudatusi tegema, et ega poliitik peab ka aru saama, et see, et olukord on praegusel hetkel selline, ei tähenda seda, et see olukord võiks ka peaks ka tingimata 5 või 10 aasta pärast selline olema, see ei saa mõtelda ja ainult praeguse hetke olukorrast lähtudes selle peale, kuidas ehitada üles riigikaitset näiteks ja nii edasi. Aga loomulikult minu meelest väärib tähelepanu ka see, mida sa eelnevalt ütlesid, et on ju naiivne, olgem ausad, ka see seisukoht, et on täiesti garanteeritud ja kindel, et NATO, ehk siis tegelikult olgem ausad enne kõik Ameerika Ühendriigid, mis see NATO muud nii väga on, eks, tuleks tingimata Eestile appi, kui või Balti riikidele appi, kui meil oleks reaalne, mitte ainult julgeoleku oht, vaid ka näiteks sõjaline agressioon Venemaa poolt. Et pidagem ikkagi silmas, et Venemaa näol on tegemist maailma suurima tuumariigiga ja Ameerika Ühendriikide näol on tegemist maailma suuruselt teise tuumariigiga. Nii et kui nüüd küsimus on selles, kas Balti riigid näiteks, ma ei tea, mingil määral
või tervikuna okupeeritakse Venema poolt või mitte, siis minu arvates on küll üsna naiivne loota sellele, et Ameerika Ühendriigid astuksid selle pärast maailma suurima tuumariigiga laupkonflikti. Lendaksid sisse siis peadpidi kokku tuumarelvadega nii välja või vähemalt kutsuda sisile sellise olukorra, kus võib asi lõpudeks selle tuumakonfliktiga. Nii et kui me paneme siia juurde ka teadmise, et tegelikult Ameerika Ühendriigid ja Ühendkuningriik on Eesti ju maha müünud juba toona siis Nõukogude Liidule pärast teist maailmasõda või teise maailmasõja ajal juba see, mis oli 43. ja 45. aastal olid need Teherani Jalta konverentsideks, kus väga selgelt Roosevelt, Churchill ja Stalin ja, leppisid ju kokku, et, ja, et Balti riigid jäävad Nõukogude Liidu koosseisu ja lepiti sellega, rahulikult lepiti. Et see on ka selline asi, millest ei ole ju väga populaarne rääkida, aga fakt on see, et kui me räägime samadest subjektidest, kes on meid kord juba julmalt maha müünud, siis ei ole sugugi ebaratsionaalne käsitleda ka seda ohuna, et niisugune asi võib uuesti juhtuda. Nii et kujundada sellist nägemust, nagu see oleks 100% kindel, et NATO meid igal juhul ja igas olukorras aitab, ilma peaksime olema suhteliselt ise selle nimel midagi tegema, on noh, mitte lihtsalt naiivne, ma ei saa, et keegi nii naiivne endis inimestest on, kes seda juttu räägib, et see on ikkagi tegelikult valelik, minu mõelest on see valelik, et sellist illusiooni luua. Jah, ja noh, siin on kõiteks see küsimus, et üks artikkel, mida ma ka sulle vist jagasin, kus oli ajakirjanik Jaša Levin oli kirjutanud näiteks ka Gruusia sõja tagamaadest ja huvitav oli saad lugeda seda, et noh, midagi siseneva väga ohtlikule nii-öelda tandrile, kus iga sõna võidakse tõrjendada valesti, aga fakt on selles, et Saakašviili toona ikkagi lähtus sellest, mida talle rääkisid USA, siis kohalik saatkond ja nii edasi, et me oleme selgelt sinu taga. Ja selle pinnalt ka Saakašviili oma väga nüksid avanturistlikke samme ette võttis. Ja siis väidetavalt oli, et ka toona oli tõesti ka, oli siis kaitseminister Dick Cheney oli öelnud, et jah, et lähme pommitame nüüd USA seda koori tunnelit, kust siis nii-öelda Vene väed läbi käisid, mis oleks olnud siis otsene nii-öelda sõjaline konflikt Venemaaga. Aga siis Bush vähemalt oli nii palju tark, et ütles, et ei, et seda me küll tegema ei hakka. Ja tulemas oligi see, et Saakašviili jäi väga üksi selle oma suure julgusega, et noh, et see on nagu see vana lugu sellest, kuidas laeva tüürimees koos madrustega alustab mässu, tahab kapteni kukutada, aga siis kui ta lõpuks kapteniga nagu rääkima läheb, siis ta vaatab, et ta selja taga on tühjus, et seal ei ole enam kedagi. Ja siis ta on väga alas positsioonis ja pannakse seda planku mööda kõndima. Et tulekski arvestada sellega, et tõenäoliselt ikkagi on suur võimalus, et peame ikka üksi hakkama saama ja selle pinnalt oleme ka hästi ettevaatlikud, ka näiteks oma retoorikas Venemaa suunal. No absoluutselt ja iga väärikas riik tegelikult peakski sellest lähtema, et see ei hakka niimoodi bravuuritsema, nagu see praegu Saakašviili puhul kirjelesid, et mul nendest faktidest väga head ülevaadet ei ole, aga põhimõtteliselt, siis ma olen küll pannud tähele, kuivõrd erinev on näiteks Soome poliitikute retoorika Venema suunal ja Eesti poliitikute retoorika. Et näiteks Venema suunal Soomes ei kasutata sellist retoorikat, tegemist on vaenlasega ja agressoriga ja Eestis ju kasutatakse harjumuspäraselt sellist asja, et noh, vaenlane, et ma olen pannud tähele, kuidas täiesti inimesed ei panna nagu ise tähelegi, et see selline retoorika kogu aeg sisse, ma isegi ütleks, et lipsab, et see ongi juba selle retoorika selliseks olemuslikuks osaks kujunenud, et tegelikult naabritest ei ole ikkagi põhjust ja mõtet sellisel viisil rääkida, eriti kui me räägime naabris, kes on sinust 10 korda suurem ja tugevam, rohkem tegelikult, jah. Ja. Et milleks üks asja teha, et ikkagi mõtlen natuke ratsionaalselt, et kuidas suhelda oma vahel sellisel viisil, et juba diplomaatia tasandil hoida ära võimalike konfliktide tekkimise oht, et kui sa pidevalt ise seda retoorikat kasutada, et tegemist on vaenlasega, no siis ei maksa ju imestada, kui sinus hakatakse ka suhtlema kui vaenlasesse, et... Ja see juures isegi ma satsin enne meie seda salvestust vaatama ühte Mart Helve vana intervjuud, kui ta veel presidendi kandidaat oli. Ja isegi tema ütles seal niimoodi, et loomulikult on tegemist meie vaenlasega, aga me peaksime siiski arendama suhteid. Et see nagu see nii-öelda Overtoni aken või nagu see arvamuste nii-öelda paljusus ongi selle ümber, et kas me peaks endaga rääkima kui vaenlasega või mitte rääkima kui vaenlasega. Aga keegi nagu ei saa kahtlus olla seda, et tingimata tegemist on vaenlasega. Et võib ju kasutada meile pehmeid termineid, ütleme siis konkurent või keegi, kellel on siin piirkonnas omad huvid näiteks.
aga jah , et võib kindel olla ju , et kõiki neid väljaütlemisi ka Vene meedia näitab oma kodanikele . et noh , et kui Vene inimene vaatab riigi televisioonist , et eestlased ütlevad tema kohta vaenlane . no miks siis tema peaks olema sõber , eks ju , et see ei ole ka loogiline , et . Absoluutselt . ja noh , kui me paneme siia juurde nüüd selle olukorra , kus meie ametis olev kaitseministergi ju Jüri Luik , ma panen võib-olla selle artikli korraks siia ekraanile ka , see on siis artikkel ERR-i portaalis , mis kajastab Jüri Luige seisukohti , mis käidi välja esmalt siis Kaitseministeeriumi kodulehel , nagu ma aru saan , siis me näeme , et Jüri Luik ütleb nõnda , tsiteerin , sellised jutud ja jutt käib siis Mart Helme poolt Ilta Lehtile antud intervjuus öeldud väitest , et Eesti valitsus peab kaaluma , eks ole , plaani B . ja tsiteerin uuesti , sellised jutud on absurdsed , need ainult õõnestavad NATO ühtsust ja nõrgendavad heidutust . Millist tõestust NATO toimimisest on veel vaja , kui meil on Briti ja Prantsuse väed Tapal ja liitlaste õhuturbelennukid kaitsnud meie õhuruumi , märkis Luik saadetud kommentaaris . Ja nüüd , mis on minu meelest eriti tähelepanu on see, tähelepanuväärne on see , et Luik ütleb , et kus see nüüd täpselt oligi siin , et ahaa jaa , need , kes tegelevad , teavad , et meie suund on NATO-t tugevdada , mitte külvata kahtlusi meie vaenlaste ja sõprade südamesse . NATO-le pole ega saagi olla mingit alternatiivi , kinnitas kaitseminister , kes ütles seda , et Eesti valitsus ei ole kunagi kaalunud mingit plaani B ega hakka ka , ega ka kavatse kunagi arutada mingisugust plaani B . ja see on siin juhtlõigus kohe esile toodud . nii et päris märkimine , kas pole , kui kaitseminister ütleb , et meil mitte üksi ei ole plaani B , vaid me ei ole mitte kunagi arutanudki mingisugust plaani B ja ma kinnitan , et me ei kavatse ka mitte kunagi mingisugust plaani B arutama hakata . nii et Eestil on ainult üks plaan , ainult plaan A ja see on see , et NATO kaitseb Eestit , rohkem mitte midagi ei ole . kui seda ei ole , siis pole mitte midagi . ja kui keegi väidab vastupidist , et peaks olema , siis seda inimest hakatakse kahtlustama selles , nagu ta oleks mingisugune võib-olla isegi vaata , et riigireetur . muuseas , see on ka huvitav asi , et siin endine kaitseminister , mis ta nimi nüüd ongi , Margus Tsahkna , jah , jõudis juba jälle kuulutada , et kuidas on siis Eesti 200 kodulehel on see teade välja pandud , endine kaitseminister Margus Tsahkna ei saa välistada , et Helme on mõjuagent . just , et see , kes tahab tugevdada kaitsevõimet , on mõjuagent ja loogiline . et siin ongi nagu otse öeldud niimoodi , et siseminister Mart Helme kujutab valitsuse jõuministrina otsest ohtu meie julgeolekule ja ei sobi seetõttu ametisse , et no loomulikult siis Tsahkna kasutab seda skandaali , et kutsuda üles avalikkust algatama kampaaniat Mart Helme tagandamiseks siseministri kohalt . No tooks veel üks paralleeli , mul torkas praegu pähe , et ütleme , et kui inimene töötab kuskil ettevõttes ja siis ta läheb , ütleb oma ülemusele , et ei saa olla mul mingit plaani B , et ma olen igavesti sulle lojaalne , mul ei ole mitte mingisuguseid teisi variante , kus töötada , mitte midagi teha . Et usu mind , et minu nii-öelda vankumatu lojaalsus sulle on tagatud . et see nagu ei tee selle inimese läbirääkimispositsiooni väga heaks . et siis ta nagu deklareerib seda , et ta on täiesti sõltuv . et noh , et peaks ikkagi nagu natukene võtma Trumpist võib-olla eeskuju ja saama aru , et alati tuleb läbirääkimispositsiooni püüda parandada . ja samamoodi on nagu meil on NATO-t vaja , on ka NATO-l meid vaja , et noh , et kui me esitame näiteks , meil on väga hea positsioon esitada näiteks NATO-le nõudmisi , kuna me oleme oma 2% täitnud . isegi varuga , me oleme täiesti tugev , noh , ütleme alati oleme tugevad liitlased olnud ja nõuda rohkematki NATO-t selle eest , et meie oleksime osa selle nii-öelda püsimisest . et me ei ole siin jah , nagu mingisugune sõltlane , kes , kellele pakutakse katust ja kes siis nagu deklareerib lojaalsust sellele , ma ei tea , jah . ei , absoluutselt . ja no teine asi on ju see , et kui me räägime nüüd ka nõudmisest , siis tegelikult oleks ju vaja ka mingisugust selget plaani näha , mille alusel siis tegelikult Eestit reaalselt aidataks , kui vajadus selle järele tekib , et sellele on ju viidanud praegu paljud analüütikud või vähemalt mitmed analüütikud ka avalikult , kuigi ma arvan , et mitte avalikult on neid osutusi olnud palju rohkem , et tegelikult puudub ju igasugune realistlik plaan tegutsemiseks . Jah , no üks näiteks ju asi on sellega , et pikka aega paljud ajakirjanikud arvasid , et küllap see Rail Balticu projekt on ka otsapidi ikkagi militaarne . et noh , et kuigi seda avalikult muidugi keegi ei öelnud .
kuni siis ühe hetkeni, kui tuli välja, et ongi valitsus taotlenud just nimelt sellest militaarmobiilsuse Euroopa fondist rahasid, millega ka Rail Balticut ehitada. Ja siis pärast seda on öeldud päris avalikult, et jah, et Rail Balticut mööda peaks siis tooma nii-öelda liitlaste tanke ja elavjõudu ja kõike seda Eestisse. Aga no mure on selles, et Rail Baltic ei saa valmis veel vähemalt, ma ei tea, 8 aastat, et mis me nagu sinna maani teeme siis. No mina jällegi olen kuulnud ka mitmed militaarspetsialistide hinnangud, et selline jutt on täielik absurd, et esiteks on raudtee olemas, mida kaudu tuua. Et pildid on, mis te arvate, kuidas need USA tankid sinna Tapale jõudsid üldse? Mm-hmm. Lennukiga toodi või laevaga toodi või millega need toodi? Raudteega toodi ja sellest on need pildid olemas, kuidas tulid rongide peal need suured transporteerid ja tankid. Mm-hmm. Kus see rong tuli siis huvitav, kui raudteed ei ole? Et, no, on olemas ühesõnaga raudtee, mida kaudu sõjatehnikat liigutada. No ja teine asi on see, et ka raudtee on ju ka väga haavatav asi, et kui sa lased selle kas või ühe silla õhku kuskilt, eks ole mingisuguse raketiga näiteks, siis on kogu see tee ju katkestatud, selles mõttes on näiteks meretee tunduvalt mõtekam igasuguse transporti veda, transporti kuidas öelda kanalina, siis jah, et seal paned uue laeva käima ja ütleme, meres ei saa silde katki lasta, et on palju, palju vähem haavatav tee, seda kuigi mõnevõrra aeglas, see on tõsi. Nii et need, kellega mina olen rääkinud, need ütlevad küll, et see rääkida sellest militaar sellisest funktsioonist selle Rail Balticu puhul on suhteliselt absurdne, aga seda saad nad muidugi ise lähemalt kommenteerida, mina mingi militaaranalüütik ei ole. Aga mis muidugi ikkagi pälvib tähelepanu nüüd veel, et mis sa arvad, miks siis on nõnda olnud, et tegelikult peaaegu mitte keegi ju ka jällegi meediast ei ole kutsunud selle skandaali puhkedes korrale avalikust öeldes, et kuulge lõpetage nüüd ära, et ainult üks ajakirjanik on minu teada seda teinud avalikult, see on Mikk Salu järjekordselt, kelle suhtes mul on üha rohkem respekti, et ta on üks nendes, kes ei pelga öelda asja, mis ei lähe kokku sellise üldise narratiiviga ja ütleb, et selles ei ole mitte midagi erilist, mida Mart Helme ütles, et tegelikult on tal ju õigus, et see artikkel on mul siin ka kuskil olemas, võime sellega korraks ekraanile panna. Aga miks sa arvad, mis nüüd siis toimus jälle, et mis, kui inimene ütleb täiesti terve mõistusliku seisukoha välja, et miks siis selline tohutu skandaal peaks sellest puhkema? Noh, see on tabu teema ja võib-olla kõige suurem tabu teema mingis mõttes Eesti avalikuses üldse. Et, ja no loomulikult on ikkagi see foon see, et no nagu sa saaknes, ma saan aru, et sa otse välja, et ongi tegemist mõjuagendiga. Et on muidugi mõjuagendi puhul on see tore asi, et seda tavaliselt defineeritakse, siis ma arvan, kohtu lahingute vältimiseks niimoodi, et mõjuagendi puhul on väga tahtmatu. Et ta on see kasulik kui idioodi jutt, eks ju, aga no, see on lihtsalt siia poliitiline võitlus ja loomulikult kõik konkurentid tõgedavad seda vastavalt, et aga no ise küsimus on seda, et kas peab tingimata leidma eetrit nende poliitiliste konkurentide selliste emotsionaalsete väljaütlemistega, et mina isiklikult seda nagu heaks tooniks ei pea, aga no minul endale tundub, et siit vaatab meile vastu ikkagi üks ja sama käekiri pidevalt, et meedia otsib pidevalt võimalust seda valitsust maha võtta. Et see on nüüd ikkagi täpselt see sama muster, mida mängitakse välja Ameerika Ühendriikides. Et tegelikult silmade kõrvad ongi lahti paljuski ainult selleks, et leida midagigi, mida õnnestub jälle rakendada selle ambitsiooni teenistusse, et saaks sellest valitsusest lahti. Või no, olgem aus, et saaks enne kõike lahti valitsusest, millest see kuulub EKRE. Et see on ka põhjus, miks minul on seal on raske jälgida seda Marti Järviku skandaali või mingit muud asja, et ühel pool täiesti põhjendatud küsimused, keegi ei eita seda, eks ole, et kui on huvide konflikt, siis see on tõsine asi, et kui on tegemist olukorra, kus mingile probleemile väidetakse, ma ei olnud sellest teadlik, kui tegelikult ammu olid, eks see on tõsine asi ja noh, kuidas sellega nüüd on, et sellest me hakkab praegu rääkima, aga mis muudab selle jälgimise ebamugavaks ja keeruliseks on see, et sa saad ju kogu aeg aru, et tegelikult see kõik on üksnes instrumentaalses rollis suurema eesmärgi suhtes, milleks on see valitsus maha võtta. Et meedia süstemaatiliselt tegeleb valitsuse maha võtmise püüdlusega, täpselt nagu USA liberaalne meedia tegeleb Trumpi maha võtmise püüdlusega. Ja siis ongi selline olukord, et minister võib öelda isegi midagi, mis on täiesti õige, aga kuna seda on võimalik tõlgendada sellisel viisil,
mis oleks väga skandaalne, siis ilmtingimata seda sellisel viisil ka tõlgendatakse ja mängitakse see maksimaalse jõuga ministri vastu välja. Eks, et äkki õnnestub jälle kuidagi küüned taha saada ja isegi kui õnnestu, siis vähemalt see võimaldab valada natuke vett juurde sellesse karikasse, mis siis ühel hetkel loodetavasti täis saab. Eks. Või mitte vett, vaid mida iganes sinna valatakse. Ja. Et minule tundub sedasi, et see ei olegi nagu otseselt ajakirjanduslik reaktsioon, vaid see on tegelikult poliitiline reaktsioon, mida meedia ka välja mängib, et lihtsalt sest valitsust lahti saada. Ja paranda mind, kui ma eksin sinu arvates. No ma mõtleks nii palju, et teiks mul on väga keeruline kajastada teemasid, millel on säärane poliitiline dimensioon, et ma aegalt olen seda sunnitud tegema ja siis ma üritan, no ma ei hakka detailidesse laskama, aga näiteks sama see kala teha, see temaatika, et noh, olles lugenud kõik need vastavaid dokumente, seda riigi sekretäri raportit, et no ma näen, et Järvik on seal tõenäoliselt suure tõenäosusega ma arvan, puhtalt kogenematuses teatud asjade vastu eksinud. Samal ajal ma näen seda, et seal on olemas täiesti sisuline dimensioon, et mis seal tegelikult toimus. Et noh, et üks asja on see, et mis seal ümber pärast hakkas, aga mis seal tegelikult toimus. Aga häda ongi jah selles, et kuidas nagu lahutada neid kahta asja endast. Et sisuline teema ja siis selle võimalik poliitiline spin. Ja see on äärmiselt raske ja ega tegelikult on ka teistpidi, et noh, et ega loomulikult ka EKRE on sellistes noh, skandaalides võtnud ka teistmoodi väga resoluutse hoiaku, et nad mingil juhul näiteks ministrit ei ole nõus tagandama. Et ega see ei tee ajakirjanike elu kuidagi lihtsamaks, et see asi nii on. Et, aga noh, jah, et ma näen palju ka seda, et lihtsalt paljudel ajakirjanike tõesti on siiras veendumus selles, et tegemist ongi korruptantide pesaga ja sellelt toonilt nad seda kõike kajastavad, mitte tingimata teadlikult mingid asju kuidagi väänates, aga lihtsalt see poon on väga selge. Ja kindlasti ka paljuski on seal taga õigustust. Jah, mõtlen, aga eks ta nii ongi, aga see foon on muutunud nagu nii dominantseks, see foon, et meedia tegeleb poliitikaga, see on otsumates mitte poliitika kajastamisega, vaid ühe nii-öelda playerina poliitilisel väljal. See on minu jaoks üks huvitavamaid fenomene praeguse aja sellises poliitilises kultuuris, et meedia väljaanded ise on muutunud noh, ütleme mingit sellise parteide laatseks moodustiseks, et nad ei ole partei sarnased mitte selles mõttes, et nad taotleksid formaalsed võimupositsioone, nad ei osale valimistel ja nad ei täida oma esindajatega mingise poliitilise ametikohti, aga nad on väga selgelt sellised institutsioonid, mis suunavad poliitilisi protsessi, mitte enda kajasta neid. Ja see on huvitav, et kui näiteks sihtasutusel perekonna traditsiooni kaitseks on siin ikkagi korduvalt jälle nõutud, et nad avalikustagi kõik oma annetajad ja oma rahastuse allikad ja nii edasi, sellepärast, et te ju ka lähtute eesmärgis suunata poliitilisi protsesse, siis ma ei ütleks küll, et meie seda kuidagi rohkem teeme, näiteks kui Eesti Päevaleht või Delfi. Ei, no, ei saa juba andmekaitse reeglite alusel, teatavasti meil on nüüd kasi nagu GDPR juhustanud Euroopas ja sellist andmete väljaandmine on täiesti karistatav. Ei, see on selge, ma olen seda kogu aeg öelnud, et ma ei saa andma, ma pean seadusest kinni pidama. Aga millele ma üritan tähelepanu juhtida on see, et nemad ise ei ole mitte suugi vähem organisatsioon, mis üritab suunata poliitilisi protsesse, aga neil ei ole kordagi tulnud mõttes, et võibolla enda kohta peaks ka rakendama siis mingisugused hoopis teisi standardeid kui need, mis kehtivad ajakirjandus väljaannete suhtes, mis ikkagi peaksid nagu ühiskonnas toimuvad kajastama. Meite tegelikult kujundama poliitilise protsesse ja suunama neid. No mõtleks niimoodi, et ma arvan, et tegelikult on ajakirjandus alati olnud üsna suurel määral just nimelt poliitiliste protsessidega mõjutaja. No, et ma arvan, et võibolla Eestis on kultiveeritud rohkem seda neutraalse ajakirjanduse, mis on täiesti idealistlik ja täiesti ebareaalne noh, asi, et seda ei ole olemas tegelikult ka täiesti neutraalne, et noh, et välja arvatud võib-olla täiesti uudistagentuurid, et olles töötanud uudistagentuuris, seal tõepoolest me kajastasime asju niimoodi, et noh, omadussõnad olid praktiliselt keelatud, et ei oleks seda haisu ka, et mingisugust poliitilist tonaalsust siin kuskil mängus on, aga noh, jällegi me oleme vist ka varem sellest rääkinud, et võiks olla rohkem sellist selget maailmavaatelist positsioneerimist ja mul on õnn töötada välja andes, kus meil on maailmavaateline positsioneerimine täiesti olemas, me ei varja seda ka kuidagi moodi, et ja. me oleme parempoolne väljaanne, noh, see sellegi märgivast, ja me oleme võtnud kõik sellised seisukohti juhtkirjades iga aasta, et kelle poolt me soovitame hääletada.
noh , see on täiesti nii-öelda aus mäng . ei , mulle meeldib et see ka . jah , aga et seda võiks jah nagu teha ka teised väljaanded , et no jumala eest , et siis on selge , mis värk on . ja ei no mina olen seda kogu aeg öelnud ja ma ütlen jätkuvalt ja ma ütlen ka väga otse seda , et minu meelest on tegemist lihtsalt avalikkusele valetamisega . näiteks EPL Delfi puhul , et nemad on maailmavaateliselt neutraalsed ja et nad ei ole kuidagi kallutatud ega lähtu mingisugustest ideoloogilistest ega poliitilistest ambitsioonidest , et see on lihtsalt noh , nii naeruväärselt valelik jutt , et selle üle saab ka ainult naerda , eks . no ütleme nii , ma vaidlesin sel teemal hiljuti ka Peeter Espakiga ja mõtlesin talle seda , et kindlasti on ka Eesti Päevalehes Delfis , kus ma töötasin pikemat aega , on konservatiivseid ajakirjanikke ja väga palju neid , kes lihtsalt ei määratlegi ennast üldse maailmavaateliselt , neil ei ole see nagu oluline . Aga ma ei hakka sellega , andmekaitseseadus ei tohi siin avalikustada . no see ei ole andmekaitseseadus , et see on sinu hinnang , et millised Delfi ja Eesti Päevalehe ajakirjanikud on konservatiivid ? no ütleme niimoodi , et kõik teavad Peep Pahvi , aga neid on seal veel , aga lihtsalt ma ei hakka neid välja tooma , sellepärast nad ei soovi seda ja nad ei taha seda avalikult võib-olla nii palju rääkida , aga üldiselt ütleme , paistavad silma siis need osad ajakirjanikud , kes on väga selgelt maailmavaatelised . et mingis mõttes on see ajakirjanikule ka niisugune boonus , et ta saab kuulsust ja tuntust sellega juurde , et kui ta on maailmavaateliselt väga selgelt positsioneerinud ennast . et nojah , ühesõnaga see üldine tonaalsus on lehtedes tõesti erinev ja see on selgelt näha , et see seal kuskil olemas on , et selle vastu ma nagu ei vaidle . ei , see ajab mind lihtsalt naerma , sellepärast et see tuletas mulle meelde minu hiljutist vestlust Vilja Kiisleriga pärast meie viimatist intervjuud . ja ma kutsusin teda Objektiiviga intervjuule ja küsisin , et kas te tulete , kui ma kutsun teid , ta ütles , et ei tule , et ma küsin ta , miks ei tule , siis no sellepärast , et teie ei ole ju ajakirjandusväljaanne . ja ma küsin , mille poolest siis meie vähem ajakirjandusväljaanne oleme kui Delfi Eesti Päevaleht , sest no meie oleme maailmavaateliselt neutraalsed , et meie ei ole mingisuguse agendaga . tõsi jah , et tõsi , et meil on täiesti diapasoon seinast seina ajakirjanike maailmavaateline palett , mis tõsi , jah . et kes teil on siis need konservatiivsed ajakirjanikud , siis ta ütles , et no näiteks Peep Pahv näiteks . et sellepärast mind ajas naerma , et sa mainisid ka ühe nime , et ma küsin , aga kes siis veel , huvitav , et tema on ju spordiajakirjanik teil . aga kes on nagu näiteks , kes poliitikateemasid kajastavad , siis ta teate , ma ei leia , et me peaksime seda vestlust siin jätkama , et samamoodi , et kui küsida , et kes siis konkreetselt , et siis ei ole nagu mitte kedagi . ja noh , tegelikult see , vaat sa ütlesid seda , et võib-olla need inimesed ise ei taha seda , eks ole , et seda välja tuleks , aga kui see on üleüldse nii suur saladus , kui me nende inimeste avaliku tegevuse pinnalt seda ei näe , kui me ei näe nende artiklite pinnalt , nende kajastuste pinnalt seda , et nad tegelikult seisaksid konservatiivsete ideaalide eest , no siis on ju tegelikult ka selge , et me ei saa neid üldse mingiteks konservatiivideks nimetada , selles mõttes , et see no. paistab kuidagi välja , kui sa vaatad Vilja Kiisleri tegevust , siis on väga selgelt näha , et tegemist on võitleva liberaaliga , eks , et kus on mingisugune võrreldav konservatiivsete ideaalide eest seisav ajakirjanik Eesti Päevalehes , Delfis , ei ole lihtsalt . ma ei mõelnudki otseselt nüüd nii-öelda klassikalises mõttes konservatiivsust , vaid seda , et on lihtsalt palju neid ja noh , ma ütleks , valdav enamus on neid , kes lihtsalt , kui sa küsiks nende käest , kuidas ennast määrata , et ütleks tsentrist täiesti siiralt . et nad ei , ja noh , asju dikteerivad väiksed vähemused , et vähemused paistavad välja , vähemused kujundavad kuvandit , ütleme selles mõttes , et aga jah , et aga noh , muidugi see ei ole meie tänase vestluse teema , aga ma lihtsalt jah , see läks nüüd siin meediakriitikaks , aga noh , seda võib ka teha . et kus see vestlus nagu alguse sai , see oli sellest , et ma ütlen , et minu meelest ka seesama Mart Helme skandaal , eks ole , see skandaal , mis on keerutatud üles ümber tema väljaütlemise , et riigil peaks olema plaan B enesekaitseks , peegeldab lihtsalt järjekordselt või kujutab endast järjekordset episoodi püüdluses valitsust maha võtta liberaalsete meediaväljaannete poolt , nii et see on see , miks ma seda nagu mainisin , et mitte , et sellest teemast tahaks eraldi praegu pikemalt rääkima hakata . no sellest valitsusest tahetakse lahti saada muidugi , see ei ole mingi saladus , et kellelegi see ka ei meeldi ja noh , see on tegelikult väga oluline järeldus , vaata me siin ka räägime sellest kuidagi nagu mööda minnes või nii , aga meedia tegeleb valitsuse kukutamisega . see on tegelikult väga oluline selline tähelepanek , et ei ole lihtsalt nii , et ajakirjandus tegeleb ühiskonnas toimuva kajastamisega või isegi ühiskondlike poliitiliste protsesside suunamisega läbi selle , et kajastada asju endale meeldivamas aspektist või endale meeldivamal viisil või nii edasi , vaid ongi võetud tegelikult eesmärgiks see valitsus kukutada . ja no, kui see nii on , et siis see on ikkagi väga tõsine olukord , et siis me teame no, , et milline mängija on meedia . no ma sõnastan seda jälle nagu pehmemalt , et ma ütleks niimoodi , et paljudele meeldis , kui seda valitsust enam ei oleks. Et ma ei tea , kas siin on mingi sisuline vahe , aga noh , ma ütleks , et mingi sisuline vahe siin siiski on , et keegi ei lähe nüüd hommikutööle eesmärgiga hakata , noh , võib-olla siis vähesed lähevad hommikutööle eesmärgiga , et õhtuks oleks valitsus läinud , aga kindlasti kajastatakse innukalt
erinevaid skandaale, kui need tulevad. Ütleme niimoodi. No ma ütlen, et kui oleks nagu selline aus lähenemine sellele, et kritiseerida nüüd valitsuse tegevust, valitsuse tööd või poliitikute tegevust, siis näiteks oleks ju ootuspärane, et võetaks ka väga tugevalt kriitiline hoiak nüüd Tanel Kiige suhtes. Et meie oma sihtasutusega oleme esile toonud selle, et näiteks portaali feministeerium rahastamine, ehk siis selle MTÜ oma tuba rahastamine, on otseselt seaduse vastane. See on seaduse vastane. Ma mõtlen, kas peaks ka äkki selle 40 eurot tagasi anna, mis kunagi sai honorariks saadud, sellepärast, et on igasugused lollused tehtud elus. Must raha ikkagi. Must raha, jah. Aga lihtsalt see on tõsi, see on fakt lihtsalt, et kes iganes natukene sellesse teemasse sööneb, me oleme toonud objektiivis kõik selle välja, et hasartmängumaksu seadus, paragraf 7, lõige 2.5, vist kui ma peast ütlen praegu, ütleb, et tohib toetada ainult hoolekande projekte, perede toetamiseks mõeldud projekte, mis seal oli puuetega inimeste toetamiseks mõeldud projekte ja hasartmängu maksusõltuvusega projekte ja meditsiinialased projekte. Nii, portaal Feministeerium ei kuulu neist mitte ühegi alla ilmselgelt. Ta on täiesti selge, et ta sinna alla ei kuulu. Ometi on oma toale antud aastaid 10,000 eurosid, selle aastal vist 60,000 eurot, kui ma õigesti mäletan, jah. See on seaduse vastane tegevus ja Tanel Kiik on mitte ainult tolereerinud seda olukorda, vaid ka kaitsnud seda olukorda. Seaduse rikkumist, maksumaksjate ja raha eraldamist vastuolus seadusega. No kui me nüüd võrdleme seda näiteks seda olukorda, kuidas meedia on kajastanud või suhtunud sellesse olukorda ühel poolt ja kuidas meedia on suhtunud teiselt poolt näiteks Mart Järviku olukorda, eks? Kus on ka, eks selle küsimus sellest, kas ta on tegutsenud kooskõlas seadusega nii edasi, siis on nagu öö ja päev, et ühte kantakse nagu kätel, ülistatakse, kaitstakse ja teist rünnatakse hommikust õhtuniks. Et see näitab seda, et ei olda lihtsalt üldiselt kriitilised valitsuse tegevuse suhtes, vaid ikkagi oldakse kriitilised täpselt nende inimeste ja nende jõudude suhtes, kelle suhtes tahetakse kriitilised olla, nii et... Aga ma siis pühin, jällegi see läheb natuke võib-olla meie põhiteemast kaugel, aga see hasartmängu seaduse küsimus, et kas selle kohta on üldse nagu keegi, ma ei tea, kas sotsiaalministeeriumist või kiik ise öelnud, et mis alusel ta tõlgendab seda seadust sääras, et no, kas on siis meditsiiniliselt ei ole kuidagi... Täielik vaikus. Et sellest ajast saati, kui me tõime ka selle selgelt välja, et see on seadusega vastuolus, on täielik vaikus, mitte keegi ei ole mitte ühtegi sõna öelnud. Ja kõige lähemal, mis ma tean, oli vist sotsiaalministeeriumi kas kantsler või asekantsler, see oli kas reporterile või TV3-le antud mingisuguses väikeses intervjuklipis uudiste saates, kus ta ütles lihtsalt seda, et on küll seadusega kooskõlas, et lihtsalt meie tõlgendame seadust valesti. Aga see, kuidas nad ise siis seadust tõlgendavad või millise tõlgenduse kohaselt, siis on seadusega kooskõlas, seda pole mitte keegi kordagi välja öelnud. Aga noh, ega me seda asja sinna väike ei jäta ka, et kindlasti selle teemaga tuleb edasi tegeleda. Aga see ei ole praegu muidugi meie peame teema. Ma jällegi tõin selle lihtsalt näitena sellest, et miks ma arvan, et tegemist ei ole lihtsalt sellise sisulise süütu valitsuse kriitikaga, vaid tegemist on ikka valitsuse kukutamisele suunatud sellise ambitsiooni väljendusega. Minu parim aru saamise kohaselt. No. Aga mida sellest skandaalis siis kokkuvõttikult veel arvata, et ma ei tea, minu meelest on sigati mõttekas teema, mida tuleks tegelikult sisuliselt ka käsitleda julgeoleku ekspertidega ja teatud mõttes hakata ka murdma seda tabu, et me ei saa rääkida teatud asjadest Eestis ja võibolla see ongi peamine asi, millest üle üldse ei saa rääkida. On siis julgeoleku poliitilised asjad, et kuivõrd suur oht on reaalselt Venema Eestile, millises aspektis, millistel asjaoludel võiks see oht realiseeruda või on meil tegemist ohuga, mis on sihilikult suuremaks räägitud, kui ta tegelikult on selleks, et seda eksploateerida poliitilistest ambitsioonidest lähtudes, ma ei tea. Aga see on igal juhul igati legitiimne poliitilise diskussiooni objekt, see küsimus. Ja samamoodi küsimus sellest, et kas me võime 100% kindlad olla NATO vihmavarjule, et see kuidagi lekkima ei hakka või tuulega käest ära ei lenda. Kas me võime olla kindlad, et seal kindlasti abiga saabub, kui meil seda vaja on? Ja kolmandaks, kas me võime üldse rääkida sellel teemal, et meil oleks tõepoolest vaja mõelda ka välja realistlik tegevusplaan olukorra puhuks, kus vihmavari meile kaitsite paku. Et minu mõelest oleks see juba suur asi, kui õnnestuks saavutada. No nagu me siin täna teeme ka lihtsalt vesteldes, või kui oleks võimalik saavutada see, et nendel teemadel saab rahulikult vestelda, ilma et see kuulutades kuidagi tabuks. Ma tahaksin ühe aspekti nagu sisse, mis mind ennast nagu tohutult häirib ja millega ma peaaegu obsessiivselt olen tegelenud viimased kuud, mis on siis see, et kui palju on erinevad, meil sellised erinevad mõttekodasid, võibolla primaarselt ma tooks veel kaitseuuringute keskuse, kes pidevalt räägivad ajakirjanikele, ja noh, ma ei tea, seminaaride vormis või mingit avalike kõnede vormis, et teie olete ka härrased ajakirjanikud, nii-öelda meid sõdurid.
et teie peate kajastama asju väga vastutustundlikult, õigesti, et kuna iga selline meedias avaldatud artikkel on potentsiaalne siis propagandasõja tööriist. Ja noh, mul on teatavaid puutumusi seal osade inimestega ja noh, see on probleem, et süstemaatiliselt tegeletakse sellega, et ajakirjanikes tekitada mingisugust tunnet, et meie oleme ka nagu nii-öelda sõdurid. Ja minu mõelest see hakkab kõik pihta sellest kurikuulsest Aaviksoo diplomaatia artiklist, mida ma nägin, et sa ise kunagi kritiseerinud, kus ta rääkis sellest informatsioonilise enesemääramise õigusest ja infokaitse ja psühholoogiline kaitse, mis iganes. Et ma mäletan, et kui toona see asi tuli välja, 2012 oli see vist, siis oli see tohutu skandaal. Et kõik meedia väljanud ütlesid, et Aaviks on hulluks läinud, mis asja ta räägib siin, et ajakirjanik, noh, enam vähem, et täitsa peaks kohe tagasi astuma. Aga kuidagi see mõtteviis on nagu natuke juuri alla ajanud ja noh, see on minu mõelest väga suur oht. Ja ajakirjanik on kogu aeg sellise kuidagi psühholoogilise surve all, et sina pead olema infosõja sõdur, mitte lihtsalt see, kes seisab üks selle tõe eest, kes seisab selle eest, et kajastada asju ausalt, nii nagu need tegelikult on, eks peab pidevalt mingit poliitiliste ja ideoloogiliste agendat toetama, seda pead silmas, jah? No põhimõtteliselt ja just see puudubki seda, et konkreetselt rääkides siis nende propagandasõjast või kübersõjast, mis on tihti kaks sisuliselt sünonüümset mõistet, et internetis inforuumis toimub nii-öelda sõda. Et noh, ei maksa arvata, et seal ei ole nagu mingid mõjusid olnud, et kui me räägime kas või jällegi ma üritan mitte väga palju nimesid nimetada, aga kui me räägime sellest Venemaa, ma ei tea, Facebooki kontod, Vari kontod, sellised asjad, et vahel tekib küsimus, et kas see on tõesti see asi, mille peale peaks nagu ressurssi panema, et kas meil ei ole nagu, kas meil on Eestis nagu korruptsioon ja riigivõimuga probleemid otsa saanud, et me peame kirjutama ainult nendest teemadest, et lihtsalt väga oluline on see, et ja ma olen isikult käinud lihtsalt väikse kõrval remargi, et ma käisin kunagi USA saatkonnas ühel üritusel, kus oli siis ka kutsutud selline nii-öelda infosõja, propagandasõja ekspert nii-öelda noortele ajakirjanikele ajupesu tegema teemal, kui paha asja on ikka Facebooki trollid ja Kremli trollid. Ja see inimene, kes seda nii-öelda koolitust käis tegema, see on patoloogiliselt Trumpi vastane inimene ja minu mõelest oli ka skandaalne see, et üldse USA saatkonnas, kus ripuvad Trumpi pildid seinte peal, käib mingisugune aktivist rääkimas ajakirjanikele nii-öelda õigest ajakirjandusest. Aga sellist asja sünnib kõiks, jah? See on kindlasti asi, millest oleks huvitav teada USA välisministeriumil, millega nende saatkondades tegeletakse. Mina ajakirjanikuna, mingi ajakirjandus välja ande, kas vastutava toimetajana, seal olulisel kohal oleva isikuna, ka lihtsalt rea ajakirjanikuna, rääkimalt sellest, kui ma oleks ajakirjandus välja ande omanik, protesteeriksin sellise asja vastu valjuhäälselt. Käed eemale ajakirjandusest, et meie ei ole teil mingisugust propaganda sõdurid siin, meie ei aita teil teostada mingisugust riiklikku propagandat. Meie kajastame ühiskonnas toimuvat, ka väljaspool Eesti ühiskonna toimuvat, lähtudes oma parimast arusaamisest selle kohta, kuidas asjad tegelikult on. Ja me paneme vägagi pahaks, kui teie hakkate tulema ja ütlema meile, kas otse või kaude, kuidas me asju peame kajastama. Et ma paneksin selle isegi suure kella külge nimelist, et ütleks, vaat, näed, need isikud, need tulevad ajakirjanike survestama selliste ja selliste meetoditega, eks ole. Sest et ma arvan, et kui seda ei tehta, siis ega need inimesed ju ka teavad, mida nad teevad ja rakendavad meetodeid, mis on kuskil mõjal ilmselt edu toonud. Ja tasapisi on võimalik ilmselt tekitada küll selline olukord, kus ütleme, kui mingisugune kriitiline hulk ajakirjanik võtabki selle omaks, et ütleme, julgeoleku poliitilistest küsimustest saabki rääkida ainult sellisel moel ja saabki rääkida ainult nendest küsimustest ja mitte mingisugust teistest küsimustest, saabki esitada ainult seda narratiivi ja mitte mingisugust teist narratiivi ja ka isegi esitada selle dominantse narratiivi kohta küsimusi, kriitilisi küsimusi. No siis ilmselt hakkavad ju teised ka tundma, et kuulge, et okei, et ega me ka siis ei saa siin midagi teha teistmoodi, kui kriitiline hulk juba teeb niimoodi, sest et muudu hakkab jälle sama jutt pihta, eks ole, kas meil on tegemist siin mingisugust mõjuagentidega, on meil siin tegemist usaldusväärsete isikutega, mis juttu see mees nüüd siin huvitav räägib, eks ole. Aga noh, kui ajakirjanik juba niimoodi ennast tunneb, siis on midagi väga valesti läinud. Ta ei saagi ausalt ja rahulikult kirjutada asjadest. Ja siit tuleb veel üks huvitav paradoks, et korraga antakse nagu kahte sõnumit. Esimene sõnum on see, et millegi pärast karta pole vaja, jällegi NATO kaitse meil on absoluutne, kõik on suurepärases parimus korras. Teiselt poolt, just kui iga
väike nii-öelda väärkajastus mingist teemast oleks kohe suur oht Eestile. Et kui me nüüd, ma ei tea, no stiilis tõesti, et ma ei tuua ühe näite. Ma läksin tööle kunagi Delfisse. Mu esimene uudis, ma kirjutasin, oli sellest, et liitlaste lahingumasinad on Tapa linna siis teed ära lagundanud. Et noh, et seal teed on väga halvas korras ja siis kuskil oli saatnud Tapa linna pea siis kirja vist majandusministeeriumis, et kuulge, et neil oleks nagu vaja raha, et need teed korda teha. Dokumentiregistrist lihtsalt tehtud leid. Ja kirjutasin loo sellest ja ei läinud kaua aega mööda, kui tuli kõne siis peatoimetajale. Kaitseministeeriumist, kui ma ei eksi. Ja kui sa öeldigi, et mis asja te avaldad, kas te olete lolliks teinud, et kas te ei saa aru, et siis nüüd selle uudise korjab kohe üles eks ju Sputnik või kes iganes ja näete, et see on kajustab meid. Ja no, ma võin öelda, et toona peatoimetaja saatis pikalt selle kommunikatsioonispetsialisti, kes sellise jutuga välja tuli. Ja ma sain isegi preemiat selle loo, sest oli väga kena sissejuhatus Delfis töötamisse. No näed. Aga fakt on see, et sellised kõnesid tehakse ja reaalselt peatoimetajatele, et mis nüüd toimub, et kuidas te julgetavad. Väga oluline, väga oluline. Ma ei ole sest varem kuulnud, võibolla see on kõige olulisem infokild, mis meil siin praegu kõlama jääb. Aga see osutab ju ka sellele, et vaata, sina räägib praegu ühest partikulaarsest juhtumist, ühest konkreetsest juhtumist. Aga tegelikult, mida me näeme, on siin ju see, et ilmselt on terve muster kogu selle taga. Et nii käib käsi. On, muidugi. Sest noh, kujutage nüüd ette, kui näiteks mingisugune liitlasvägede... Mulle see väljend läheb kalati naerma kõvad liitlased, et Ameerika Ühendriigid Eesti, eks? Et ütleme, et kagi, aga no hea küll, et kui nii öelda liitlasvägede sõdur näiteks vägistab ära mõne noore tütarlapse Tapa linnas, kas sellest võiks meedia kirjutada või? No kui sa kirjutad sellest, siis noh, teadagi mis, eks arvatud? Teadagi mis, jah, ja no ma usun, et sellist juhtumite puhul kindlasti... Noh, on see siis Kaitseministeeriumi kommunikatsioon osakond rakkes, elistab ajakirjanikule, elistab ta toimetajale, peatoimetajale ja nii edasi, et kaastaks ikka õigesti ja neutraalselt seda, mis nüüd juhtus. Et noh, see on tõesti nagu väga, väga halb tendents ja no ma omast nahast tean, et see päriselt toimub. Mm-hmm. No toome teise näite. Kui mõni ajakirjanik jõuab näiteks jälile sellele, et tegelikult Eesti kaitsevõime mingis aspektis on täiesti auklik, oletame näiteks, et avastab mingisugused vead infosüsteemides, radarisüsteemides, milleski muus. Kas ajakirjanik võib sellest rääkida või või? Sellepärast, et kui ta sest kirjutab, eks ole, siis võib ju kohe öelda talle, et näed, et sa teed praegu, oled kasulik idioot, mängid kätte kaarte nendele, kellele meeldib ka näidata, et Eesti kaitsevõime on puudulik ja ei ole võimalik sellega ennast kaitsta ka midagi sellist. Kui sa avastad näiteks midagi sellist, et NATO-l puudub plaan Balti riikide kaitsmiseks, kas sa võid sellest kirjutada või sellest rääkida ajakirjanikuna või ei või? Ja no neid küsimuse võib lõputult küsida. Et siis tegelikult tekibki see üks suur muster, mille kohas, et sa ei võigi mitte midagi teha sellist, mis tegelikult ei toeta seda valitsevat narratiivi. Ja isegi, kui sa näed, et see valitsev narratiiv on rajatud vääratele eeldustele puudulikeks. No siin on jälle konkreetne täide võtta, et kui ma nüüd mööda juba näen, siis meie oma äripäeva ajakirjanik Katariina Rutskova kunagi kirjutas, loodamati eksi, kirjutas vist kaitsevast toimunud enesetapudest. Et kui sa olid ka vist, kui ma nüüd jälle mööda pane, et olid vist missioonilt naasnud sõdurid, kes olid kuidagi jäänud ilma toeta. Ja ka toona tuli sellest nagu iga suur aplaava, et kuidas siis nüüd nii, et sellest nüüd niimoodi kirjutata, et kas teate, no ka ala, mis mulle see jätab või niimoodi. Et, ja no on olnud ka juhtumeid, kus on üks tuntud psühholoog, ma ta nime ei tule meelda, kus on kirjutanud ka kaitseväes, ütleme, levinud psühholoogilisest probleemidest, mida ta ise seal psühholoogina töötades kohtas, mis sai ka ülimalt valuliku reaktsiooni jällegi kaitseministeeriumi poolt. Et natukene selline, jah, natukene summutamise katseid on olnud märgata. Jah. No veel kord, minu meelest üks väga resoluutselt sellele vastu astuda öelda, et see absoluutselt ei ole vastu võetav. Ja siis tegelikult neist lihtsalt asjadest kirjutamine teeb meie kaitsevõimet tugevamaks, mitte ei nõrgesta seda. Ja kui nad tulevad õigeaegselt välja need probleemid, siis me muutume tugevamaks. Et sellise pseudostabiilsuse, niikse pseudokuvandi üleval hoidmine, siis üks, et kukub see kogu teiega kildudeks. Et noh, parem on, et kui tuleb... jooksvalt tulevad välja need probleemid. Ja vaja on ikkagi seda, et meil oleks reaalne kaitsevõime, mitte, et meil on kuvand kaitsevõimest, eks see kuvand ei kaitse kedagi lõpuks. No aga mida siis nüüd öelda ja kokkuvõtteks, et kui me tuleme vestuse algusesse tagasi, siis mina ajataks omalt poolt küll seda, et oma kohtadelt tasuks tagasi astuda nendel inimestel,
nagu Jüri Luik näiteks, kes ütleb, et Eestil ei ole mingisugus plaan B, et ei ole kunagi olnud ega saa ka kunagi ole. No, et me ei hakka isegi mitte arutama sellise küsimusi. Vabandust, kui te niimoodi mõtlete, et teil puudub elementaarne riikliku iseseisvuse eelduseks olemis olev mõtlemisviis ja sellisel puhul te ei peaks üle üldse olema valitsuse liige ja rääkimata sellest, et olla kaitseminister. Nii et mitte Mart Helme minu mõelest ei ole selles skandaalis hoianud midagi sellist välja, mis diskvalifitseeriks teda olulisel poliitilisel ametikohal töötamisest, et pigem on see Jüri Luik kaitseministerina. Ja Helme kohta võib öelda lihtsalt, mina ütlen, et adekvaat oleks kritiseerida seda, et, noh, et kui palju tasub välja öelda ja mil määral ja noh, okei, selle võib arutada. Aga ma ütleks, et nagu Luige puhul ma näen sellist ka halba tendentsi, et ta tegeleb nagu sõnumite suunamisega, mitte siis nagu valijaskonnale, vaid oma mingitele oma tutvusringkonnale ja oma sõpruskonnale, kes on mingites välismaa võibolla siis näiteks noh, stiilis NATO liitlased, mis iganes. Et ta tegeleb sellega, et öelda õigeid asju, et temast teeks endast nii õige mulje. Et noh, see ei ole nagu eriti riigimehelik tegevus. Et see on rohkem nagu see, et oleks ikkagi tema enda maine ja oleks õigetes kohtades rikutud, eks ju. Noh, et pigem siuke karjääri võibolla. Jah, ja kui sa veel teed seda olukorras, kus sa ise oled tegelikult varem väga sarnaselt seisukohti väljendanud, nagu Miks Salu toob välja oma artiklis, et Luik on oma varasemates kõnedes ise öelnud väga sarnased asju sisuliselt ja vormiliselt ka, nagu Mart Helme ütles selles intervjuus, mis tõesti oli antud soome keeles, kus ei tõstatud seda teemat üldse Helme enda poolt üles, eks ole, see oli ju intervjueerija poolt sisse toodud küsimus, millel ta lihtsalt vastas ja edasi. Siis see on ju eriti problemaatiline, et sa hakkad siis ründama enda poliitilist oponenti, olgem ausad, Mart Helme on Jüri Luige suhtes oponent, Jüri Luik on algus peale väljendanud tugevat antipaatiat EKRE ja Helmete suhtes. Nende seisukohtade pärast, mida sa oled ise ka väljendanud, nii et noh, ma ei tea, see näitab, et kui me nüüd otsime siin inimest, kes on ebaaus intellektuaalselt ja moraalselt, siis ma ei tea, minu mõelest oskus pigem Luige poole vaadata. Jah, ja noh, See ongi võib-olla üks huvitav asi, et võib-olla lõpetuseks saadud, et ma olen ka vajanud sotsiaalmeedias erinevate inimestega sellel teemal ja paljud on öelnud seda, et Helme koht ei olnud sellised asju välja öelda, sellepärast, et tema ei ole valitsuses kaitseminister, vaid tema on mõni muu minister. Ja noh, see on ikka natuke nagu naiivne arusaam, just kui meil oleks mingi klassikalises mõttes koalitsiooni valitsus. Et noh, et tuleb nagu nentida fakti, et sisuliselt on EKRE opositsioonis ka valitsuses olles. Ja selles mõttes nagu puhtalt, noh, ma ütleks niimoodi, et kedagi ei peaks nagu üllatama see, aga ma näen nagu paljude inimeste puhul nagu reaalselt üllatust, et miks Helme otsustas selle teemal sõna võtta, aga minu mõelest on väga loogiline, et ta seda tegi. No rääkimata sellest, et president on öelnud, et sõna on vaba, et kuidas siis nüüd nii, et see... Absoluutselt. Ühest või teisest asjast rääkida, et kui sõna on vaba, siis ta on ikkagi vaba ja kui ta ei ole vaba, siis ei ole vaba, et tuleb ära otsustada, kuidas pidi see asi nüüd on. Ja ütleme nii, et kui tõesti, kui Helme ei tohi selle teema sõna võtta, no siis teeme nii, et Luik ei tohi ka sõna võtta. Et siis peavad kõik võrdselt vaikima. Täpselt. Nii, aga võibolla siis selle ilusa mõttega lõpetamegi. Et sõna on vaba ja kõik võid rääkima, mida tahavad, olgu nad poliitikud või ajakirjanikud. Ja kui president leiab, et see enam hea mõte ei ole, et siis ta võib oma loosungi tagasi kutsuda. Siis tuleb uued need T-särgid trükkida. Uus stressiplust. No just, jah. Täpselt. Aga olgu, oli taas meeldiv sinuga vestelda. Ja eks siis näis, millal järgmine küsimus esile kerkib, mis meie mõlema hinnangul väärib ühist kommentaari. Järgmise korrani. Järgmise korrani. Kõike head. Kõike head.